Маңғыстау облысында карантин талаптары біршама жеңілдейді. Ертеңнен баса фитнес-орталықтар, жаттығу залдары мен спорт нысандары 30% сыйымдылықпен қайта ашылады. Осыған байланысты демалыс күндері тыйым салынған. Ойын-сауық орталықтар мен жабық базарлардың жұмысы сенбі күні қайта жанданады. Киносүйер қауым үшін жағымды жаңалық. 26 қазаннан бастап аймақтағы барлық кинотеатр санитарлық талаптарды қатаң сақтай отыра қайта ашылады. Залдағы көрермен саны 30%-тен аспа. Алайда қауіпті індеттің кең таралуына жол бермеу мақсатында бильярд компьютер клубтарының жұмысымен той және ұжымдық шараларды өткізуге салынған тыйым әлі де сақталады.